Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2026 kum March ni 4 tlawngkai ni thum zing ahcun Ashuchin khua pukpi in voi sarih an kap. Datsi diesel tenren ah private motor pawl an nambar ih zirin a thleithlak ih mawng suak dingah ralkap council in thu an suah. Pakhuku peng ih sumpai khong ralhrang drone in bom an thlak. Mi pathum an thi ih meithal pakhat an laksak. Myanmar ramlam an bih lai FBI in zuk an tar. Mizoram ah rit theih si cat lo rori in an kai rero. Sisiau video. Trump in Iraq ih hriamkai Kurdish hruaitu pawl a bia. UAE ah France in raldo vanzam tampi a kuat. Bahrain ih innpi Iran drone in a ngah. Iran thuthang khaikhawm. Iran nuclear hmunpi pawl. Iran ih Kheibar cruise missile le Israel ih Iron Dome. Iran missiles le an kah ban cin pawl. Khatiang kha thuthang an si ding ih a tam sawn cu theihkauhnak le thuthang kan cem. Cun a netabik Chin Info theihkauhnak hrang special in tuiṭum Kuwait ih an kahthlak sualmi US ih F-15E Strike Eagle raldo vanzam thuhla ti pawl a si ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Aunglan peng ih Ashuchin khua pukpi in voi sarih an kap. Magui ramṭhen Aunglan peng sungih Ashuchin khua Kazun inn cu ralhrang ralkap pawl in March ni 3 zinglam nazi 9 le khuai ah khan do awknak um riai lawn sursum kah in pukpi in voi sarih an kap. Kan khuakim velah ṭum sarih an hun kap. Khuasung ih tla khal a um. Tutiang ahcun a tuahmawhmi cu kan thei hrih lo. Kan khualam le phone in kan biapop thei si lo, kan thin a phang nasa, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Ralhrang ralkap pawl in cuti rori an kah tikah Kazun inn khuami pawl cun an run kah sal ding phang in hmun him lamah an hrial hrih a si. March ni 1 ni khalah khan Kazun inn khua ihsi peng 3 hlatnak Dasang khua cu ralhrang ralkap pawl in pukpi in an kap ih phungki tlawng pakhat le khuasung ih inn 30 an siat, tiah thei a si. Diesel datsi tenren ah private motor pawl an nambar ih zirin a thleithlak ih mawng suak dingah ralkap council in thu an suah. Iran rambuai ruangah Middle East ihsi tialh thei run phurtu lawngpi pawl an veivahnak lamzin a pit hrih. Hi boruak sia sung diesel datsi tenren te hmang ih kan tuar khawsuah theinak dingah 2026 kum March thla ni 7 ni ihsin ramsung ih private motor sumtuahnak le thilri phur pawl motor nambar ih zirin a thleithlak in nan mawng pei, tiah ralkap council cun thu an suah. Tahṭhimnak ah motor nambar hmailam ih 2A, 4A, 6A tivek nambar kopkim ih thokmi pawl an feh ni ah 1A, 3A, 5A tivek nambar kopkim lo ih a thokmi motor pawl an feh lo ding. Cutin a thleithlak tein an mawng ding. Hihin bulpak motor vial a sawh khi ih battery hmangmi EV motor le EV bike pawl cu nitin an mawng thei. Nitin mipi phur sukso ih veivak ferry motor pawl, taxi pawl, tialh thei phur motor pawl, inn sahnak, lilawn sahnak tivek construction ih hmanmi motor pawl, thilri phur motor pawl, ambulance le mithi vuinak motor pawl, hnawm phur motor ti pawl cu nitin in an suak thei. Cun bulpak in siseh, tialh thei zuartu pawl in siseh, diesel datsi leikhawl tahrat ih a man sang sawn ih zuar sawng sian a si lo. Thusuah dang kan tuah hlan sung cu a tlun ih dan pawl hi a hnget ih rin an si ding ih, hi dan thlun lo ih pahbal pawl cu dan ding lai vekin hremnak pek nan si ding, tiah ralkap council cun an thusuah ah an tarlang. Pakhuku peng ih sumpai khong ralhrang pawl drone in bom an thlak, mi pathum an thi ih meithal pakhat an lonsak. Magui ramṭhen Pakhuku peng Kupin khuakawm ih mipi sumpai dil ding ih feh rero ralkap motor cu March ni 2 ni ah khan Pakhuku District Local Battalion, Myaing Pakapha, Burma Revolution Ranger, Good Brothers le Makui KG pawl ṭangrual in drone pakhat in bom an rak thlak ih ralhrang ralkap pathum thi in pahnih in hriam an ngah hlei ah an kut sungin MA3 meithal zun khat an lonsak ngah. Myanmar ram sung an hun bih lai zuk FBI in an tar. Southeast Asia pumpi ah hram thuk zet ih thlaktu online ihsi sumpai mibum pawl Kyarphyant Online Scam Center cu a hram ihsi phong dingah American ih sualmawh zingzoi phorh suaktu pawlkom FBI le Thai palik pawl ṭangrual in hma an lak peh rero thu an rel. March ni 3 ni ah khan FBI le Thai palik pawl in an hmalaknak zuk hrekkhat cu social media X a hlan ih Twitter ah an run tar. Cuih an zuk tarmi lakah Thai lam kap ihsin Myanmar ram sung ih scam center hmunram pawl telescope ih an bih lai an run tar tel ngelcel. Bangkok khuapi hrambun FBI ih an zungpom office Ligat Bangkok cun Thai palik le an ṭuanpi pawlkom dangdang thawi ṭangtlang in scam compounds ti an kawhmi online ih mibum pawlkom pawl ih bukhuarnak hmuahhmuah ṭhiatbal ṭheh dingah cak zet ih hma an lak rero thu an run tarlang. Mizoram ah rit theih si cat lo rori in an kai rero. Myanmar ram Chin State thawi sang awmi India ram Mizoram State sungah nikum 2025 ihsin tuikum 2026 kum tir tiangah cat lo rori rit theih si an kaih thu Mizoram tualsung media pawl le palik pawl in an run tarlang. Tuikan dung zarhte zan nazi 8 le minit 45 khalah khan Dungtlang palik pawl in Zokhawthar ihsi Aizawl pan Maxicab mawtaw pakhat sungah methamphetamine lungthawh sihlum kg 5.9, kg 6 deuhthaw le number 4 gram 68 an kai. Motor driver Zokhawthar mi Lalruatmawia, Champhai venglai mi passenger Lalduhawmi le nauhak pakhat cu an kai tang phawt ih Dungtlang Police check gate thlen hlan ih mawtaw ihsi ṭum in pumpelh zin zawhtu Rodong Liana kum 22 mi Zokhawthar mi si rel aw khal Dungtlang khuahnar ah hun dawi man in an kai ih a kut sungah methamphetamine kg 3 an kaih bet. Kan dung zarh zarhte ni thotho ah khan Zokhawthar palik le Assam Rifles pawl in Zokhawthar khuahnar World Bank Road zinpi parah zalte pakhat an sar ih a sungah lungthawh sihlum methamphetamine kg 5.188 an hmu. Hi rit theih si tam tham zet hi India paisa rupees in ting 400 le ting 15 man ṭha a si. Zokhawthar Police Station ah case ngan lut in a neitu theisuak dingah an zingzoi rero lai. Kan dung zarhpi March ni 1 ni ah khan Saitual palik pawl in Manipur Imphal ihsi hung lut Tata truck mawtaw sung ihsin methamphetamine lungthawh si kg 3.383 an kai. Rit theih si neitu ih puhmi kum 21 mi Hossein Ali le kum 28 mi Sujay Chandra Hajong khal an kai cih. An pahnih hin Assam ram Goalpara District mi veve si in an rel aw. Hi lungthawh si an kaihmi hi India paisa in ting 270,65,000 man hu a si. An kut sung ih an kaihmi rit theih si thawn Saitual Police ah hruai in thubuai an tuahsak, tiah tualsung media pawl in an run tarlang. Thinlung tizangkhai phahnak sisi, ruahtham zet video tawite kan zoh tlang ta pei. An awphawi le an hmunhma zoh dan ah a ngia hmunram lam ding a bang. Tengtereng hnge hung thlaktu khin a mai dinnak thing hnge cu a hram lam a sat kauhkau rero ih a hnuai ih kor eng hruh pa khin, "Hei, nang kha, mai dinnak thing hnge sat hlah hmen." "Aw, aw, aw, hmun sang hung thlen dek do cun mai duh duh nan tuah men si hi ti aw. A hnuai lam ihsi ṭong cu ziang khalah nan siar lo a si hi teh." Aw, cuti zal paipai a auh rero lai ah mi pakhat in a hnifung ih tawk in a karlak a rak bih rero nain a tlun ih thlengtu khi cun zianghman khal a theih hmel lo, mak khalah a than lo lawlaw. Zal paipai mangbang cun a va bih kual duk do ih, "Mai dinnak thing hnge na sat ahcun nangmah lo ziang tla ding. A na duh le sat awla, na duh lo le sat aw hlah," a ti. A thing hnge hlon in beidong in a tlansan. Zokhal ih san bul kan nei lo. Dothlengnak kan tuah ah siseh, kan zatlang umtu dan hrimhrim khalah hi hnihsuah capoh video tawite hin thlalang sung ih mah le mah kan zoh duh awk ual saw ahcun zirlai ṭha tak in sim duhmi a nei. Ka rualsia zote in rak ti si lawm. Hma pakhat hi a um ding ih nan vun tawk kei, "Ayah," ka rak ti ahcun cuih hma cu keimai hma rak si tinak. Aw, tuini 2026 kum March ni 5 tlawngkai ni li ni hin ralkap in meithal hmang ih thuneihnak an lak ih mipi in harsat zonzaih kan tuarnak ni 1859 a kim cuarco thlang e. Trump in Iraq ih hriamkai Kurdish hruaitu pawl a bia. US, Israel le Iran do awknak thu ah President Donald Trump in Iraq ram ih Kurdish hruaitu pahnih Masoud Barzani le Bafel Talabani cu March ni 1 zarhpi ni ah khan phone ihsin a bia tiah thei a si. Peshmerga ralkap rual thazaang tingkhat tlun a neimi hi Kurdish ralkap bu hi American le Israel in Iran tlunvan ral ihsi an kah rero lai ah ke ralkap ih an ṭuanpi dingah a sawm sin a lang. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in hi Kurdish ralkap pawl hi a liamcia thla ziangmaw zat ihsi khan a rak be hmin thawthang zo ih Ali Khamenei ih ralkap Islamic Revolutionary Guard Corps le Iran acozah parah ralthawh man ṭeṭe an tiar awk a zum thu Benjamin Netanyahu cun a rel. Anih hi Iraq ram ih bukhuar deuh an si ruangah Iran le Iraq ramri tluan ihsi hma rak la in US le Israel ralkap pawl thawi ṭangtlang ih Iran acozah hlon thlatlang ding ih pawl an sawmmi ding an bang. US acozah hin Kurdish ralkap bu pawl ralthuam hman, training pek le thlingthlaknak lam ih bomnak pek thu ah ziang thutluknak hman cu an tuah felfai hrih lo. UAE ah France in raldo vanzam tampi a kuat. Middle East ram Gulf tipi kim vel ih tuiṭum US, Israel le Iran ram buainak ah an ti ralkap le tlunvan ralkap hmunpi pawl rak hum dingin France in UAE ram ah raldo vanzam ziangmawzat a kuat thu thei a si. France ram leng tlangbawi Jean-Noel Barrot cun, hiti raldo vanzam kan rak pharhdarhnak san hi cu kan ralkap hmunpi pawl Iran ih a run kahtel theinak lak ihsi rak kilveng dingah a si, tiah tlawngkai ni khat ni ah khan a rel. UAE ram sung France ralkap hmunpi ih kan vanzam kudam pakhat drone in a ngah a si, tiah France tlangbawi Barrot cun a rel. France hin UAE ram ah hin ti ralkap, tlunvan ralkap le ke ralkap a za tel in a ret ih, an khuapi Abu Dhabi kiang Dhafra ralkap hmunpi ah an raldo jet Rafale vanzam pawl khal an hung ṭhepṭhep a si. Bahrain ih innpi Iran drone in a ngah. March ni 1 zarhpi ni ah khan Bahrain ram ih an khuapi Manama ih Crown Plaza Hotel inn dot sangpi cu Iran drone pakhat in vam zukzin a run ngah. Hi Crown Plaza Hotel hi US ralbawi pawl luhsuah ṭheunak a si ih, tuiṭum ih an kah khalah hin US rampi kilhimnak lam ih mi poimawh mi pahnih hriam an tuar ti a si. Zarhte ni si khan Iran ih an run kahmi missile 73 le drone 91 kan rak kap thla. Kan rak kahthlak ngah lomi lak ih pakhat in American ti ralkap hmunpi a va ngah, tiah an rel. UAE ram khal in Iran ih missile 172 le drone 755 interceptor hmangin kan rak kap thla, tiah an rel ve. Tui caan ahcun Iran thuthang khaikhawm a tawi famkim in kan run than duak ding. US, Israel le Iran thungai thlak ih ni li sung an kah awknak ah zarhte ni si van ih drone a sur ih surmi Jerusalem khuapi cu March ni 3 ni si cun boruak a dai deuh ih an thla cu a phang lai ko nain khuapi sung keel awh sal dingin tu hi an zuam rero lai. Saudi ram khuapi Riyadh ih US ram palai zung Iran drone ih an kah cu Middle East boruak sosang hliautertu nan si, tiah Saudi Arabia ram in na zetin a mawhthluk. Cun Iran ram Natanz khuapi ih leihnuai nuclear thenfainak cetzung luhka American le Israel vanzam in a kap siat nain nuclear thazung zam ding ṭihnung um a um lo, tiah UN kuthnuai ih pawlkom pawl in an rel. Beirut thlanglam ih Hezbollah pawl ih Al-Manar TV le radio thusuahnak hmunpi Israel pawl in bom in an tisiat. France lawng si loin German khal in Cyprus tikulh ah raldo lawng le tlunvan ral kilvennak pawl kan kuat lohli ding a si, tiah an rel. Tuiṭum Operation Epic Fury do awknak ni li sungah US ralkap paruk an thi zo ih hriamhma na zet ngah 18 an um, tiah US Central Command, CENTCOM cun an rel. Tuiṭum operation an thok zarhte zing ihsin nazi 48 ni hnih sungah US le an ṭanpi pawl hin target 1250 an kap. Missile kahsuahnak hmunpi, lawng ralkap hmunpi, Iran ralkap command center le an hruaitu luban pawl umnak an nuclear hmunpi ti pawl an bat hleice. Tuiṭum operation an nawl khatnak ih an nuainak ah Israel cozah luban cin mi 49 kan that thei, tiah The White House cun an phuang. Iran ralkap hotu lu bik Chief of Staff le Commander cin ralbawi luban mi 40 kan that thei, tiah Israel ralkap IDF in an nemhnget. Tuiṭum Iran ih a bahmi a target pawl: US ralkap ṭhumawknak hmunpi, Kuwait ram ih Al Salem Air Base le Shuaiba lawng colhnak hmun, Qatar ram ih Al Udeid Air Base, Qatar ram Jufair ih US Navy Fifth Fleet Headquarters, UAE ram ih Al Dhafra vanzam hmunpi, Israel ram sungah hin cun rel ding a tam zet ih, a hleice in an khuapi bik Tel Aviv le Tel Nof ih an vanzam ṭum hmun pawl. Cun Saudi Arabia ram Dammam kiang ih Ras Tanura tialhthei suannak khawl, Oman ram Duqm lawng colh hmun ih an tialhthei khawlnak pawl, Bahrain ram Manama ih Crowne Plaza Hotel le Bahrain International Airport. Cun mithi le hriamtuar zat hi a ramram tein kan hun than zual zo ke. Ram le mithi zat le hriamtuar zat tin a sangsang in kan than ding. US ram paruk an thi, 18 in hriam an tuar. Israel 11 lo le 12 an thi ih mi 777 hnak ih mal lo in hriam an tuar. Iran ih mithi zat hi 600 ṭha ti an um ih, anmah Iran ram cun 787 kan thi, tiah an phuang. Hriamtuar hi cu za tam a si ding ih siar cawk a si lo. UAE ah mithi pathum, hriamtuar 58. Kuwait ah mithi pakhat lo le pahnih, hriamtuar 32. Bahrain ah mithi pakhat, hriamtuar pali. Tuiṭum ih Israel pawl rak kaptu Hezbollah pawl ih beunak Lebanon ram ah Israel ih kah ruangah mi 31 an thi ih 149 in hriam an tuar. Wikipedia le Hrana Suggest tivek milai covo pawlkom pawl ih report ahcun Iran ram mithi hi 742 ti a si. Tuiṭum operation an tuahnak san ih American le Israel ih an puhmawh bik cu Iran hin nuclear ralthuam a tuah suak thei zik cuahco thlang. Pahnih khat men si lo, hi Middle East le leitlunpi hro theinak nuclear ralthuam tampi tuah suak dingin tu hi a tlang a khul rero thlang ti an theih ruangih do an si thu an rel. Ziangtik hman ih nuclear ralthuam tuah suak thei nawn lo ding le an uktu a cozah rori thleng vuarvi dingah tuiṭum hi US le Israel in operation an tuahnak san a si. Asile Iran ram ih nuclear hmunpi pawl cu ziangziang ha an si kan vun zoh zual zo duak ke. Aw, Iran ram ta kan zoh hlanah Israel ram ih Dimona timi an nuclear hmunpi hi tuiṭum ah Iran missile kahmi in a ngah ih ziangtiang ciah a siat ti cu an phuang lang lo. Iran nuclear hmun ti kan run thanmi hi an tuah suak zomi si loin an tuah suak zik cuahconak hmun pawl an si ding. Iran ram ih Natanz timi nuclear hmunpi cu a lenglam langdan ahcun nasa zet ih siatsuah a si ih a sunglam siatsuah dan lawngte thei a um lo. A hnuailam hmuahhmuah cu Iran ding a si ruangah Iran ti khi kan sal nawn lo ding. Fordow le Isfahan tla cu tuiṭum ih an bah hleicemi an si, an siat nawn. Bushehr ih nuclear hmunpi khal an ngah. Cun Iran hin 2026 kum thar ah hin nuclear thahram tuahsuahnak thawi a pehparmi hmunpi 30 lai a nei. Paziat cia an siatsuah ti cu kan thei fel lo ih an hmin vial kan run sal zuat zo ding. Nimthlatha tuahnak ding hrangih an riruatmi Bushehr Nuclear Power Plant, Natanz Enrichment Complex ih leihnuai le leipar ih nuclear hmun pahnih. Leipar ta hi FEP an ti, leihnuai ta hi PFEP. Qom kiang tlang an virhmi puk sung ih Fordow Fuel Enrichment Plant, FFEP, nuclear hliakhlainak, uranium tifainak le nuclear khawl sahriak an tuahnak hmun Isfahan Nuclear Technology Center, uranium, polonium, plutonium tivek kan ti le nuclear thahram suahnak ding hrangih an hmanmi a meihol ai awh lungto phunkhat hmin a si ti kha rak thei sehla. Nuclear research an tuahnak le plutonium an tuah cemnak Arak Heavy Water Reactor, IR-40 an ti. Cun radiation hrangih medical isotope an tuahnak hmunpi bik 5 megawatt reactor umnak Tehran Research Reactor, TRR ti pawl an si. Nuclear hmunpi ti siar tlak cia lo a behbawm pawl ah Sakhan le Narigan ih uranium lungto laihsuahnak hmun, uranium hrawpi an thianfainak Ardakan ih yellow cake production, Tesla Garage Complex le Kalayi Electric Company tivek nimthlatha peksuahnak an hunnak hmunpi centrifuge manufacturing hmun pawl. Salhar ṭuaiṭo cungih kan run than ṭenṭonak san cu neta thuthang ih an hmin a rung cuan tikih kan rak theih lohli theinak dingah a si. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangih kan run hrilmi cu Operation Epic Fury ih Kuwait in pangthil thu ih a rak kahthlakmi US ih raldo vanzam cak maksak F-15E Strike Eagle vanzam thuhla hi aw. A hmaisa bik ah F-15E Strike Eagle vanzam mawngtu hi pahnih an si. A hmaitotu hi pilot a si ih a steering kai rori mawngtu. Pasal le bike mawng a dung ihsi nupi le rak mawng sawng vek deuh khan a dungah khin ralthuam system lam rak control tu le rak bawmtu a to. Pilot and Weapon System Officer, PWS Officer tiah an ko ṭheu. Tuiṭum ih Kuwait in tipang thil thu ih pathum a kah thlakmi ah khan hi pilot le PWS officer paruk hi nungdam in an him. Hlanlai vek ih parachute ih a sangkate ihsi dawp ding sisehla cu an him lamlam lo ding. F-15E Strike Eagle cu sim lo, tulai santhar jet fighter tam sawn cu a puah zik zawng second 2, 1 lawng a duh khalah button khaloh pakhat an vun hmet ih an tonak innte kha a hrantein spring in a vorh suak vukvi ih thli lakah an parachute par in himdam tein an ṭum thei. Hi raldo vanzam hin ziangvek ni khuasia khal a ngam ih sun le zan a thleidang lo. A cak hu ih niamte ih a zuan caan ih buai lo dingah low altitude navigation an bun ih zan caan ih a khuahmuh theinak dingah infrared tleuzung an hmang. A zuan cak thei lam hi Mach 2.5 an ti ih theih olsam dan ding cun nazi pakhat ah kilometer 3087 hrawng a zuang thei. Peng cun peng 1918 ṭha. A zuan san thei lam hi peng 60000 tiang hrawng. Amah hin 20 MM M61A1 Vulcan pukpi a kol ve. Vanpar ihsi leihnuai kahnak USAF Infantry a kol tlunah vanzam le vanzam kah awknak AIM-9 le AIM-120 missile a som. Hivek vanzam hi 2026 tiangah USAF in 219 an tuahsuak. F-15E Strike Eagle ti men le neta suak F-15EX Eagle II timi a um. A neta suak sawn hi tui 2026 ih a man ret ah US dollar in million 94 ihsin 97 tiang hrawng a man. An rak tuahsuak pek 1988 kum ahcun million 30 ihsin million 31.1 hrawng a si nain model an ṭhan vivo ih F-15E a rung si cin cun million 60 ihsin million 65 tiang hrawng a man. Tui an hun upgrade vivo tla hi cun amah a ruang rel ngaungau hmanah million 90 ihsin 97 tiang hrawng a man. A par ih ralthuam ṭulmi dangdang an vun ben famkim thluh hin million 117 ihsin 125 daih a va man. A zuan suah hnuhnu cun nazi pakhat a rei tinten US dollar 29000 ihsin 30000 hrawng a cem hluahhlo. Aih, khaih, khaih, India paisa tla cun ting 27 lai ho khaw. Cucu nazi pakhat vial ah aw. Nan do awk rero ai khan aw, raltlan bomnak ah tla kum 5 sung lai tlawngkai thei nawn lo kan nauhak pawl ih fimzir tawlrelnak hrangah tla run hlu daih awla ka va ti tak em. Tuiṭum Kuwait ih an rak kahthlak pangmi pathum khi kom sehla US dollar million 270 ihsin million 351 karlak hrawng a si an ti. Kan thuthang a sau tuk hi zetin kan duh tawk leh mai ding. A cem tiang in ngaisak ih ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang le theihkauhnak thawn ton awk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh le.